بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alor, nou kontigne tafsir soura Waqi'a. Nou ti koumans get kelke ayat kot Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor lakreasion e lor so kapasite pou relev nou apre ki nou finn fini mor. La, Allah subhanahu wa ta'ala, li retourn nou lor later, li fer nou realize, li fer nou reflesi bann faver ki li finn fer lor nou lor later e ki kantite nou depandan lor la, e anmemtan ki kantite nou ingra e nou pa realize faver ki nou ena. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa mem paz la, kan ou pou lir, ou pou trouv enn mo ki paret kat fwa. أفرأيتم, eski zot pa trouve? Savedir, eski zot pa trouve, zot pa reflesi? Nou finn fini get enn, أفرأيتم ما تمنون, eski zot pa get lasemans ki zot ezakile? Donk, nou ti explike yer. La, Allah subhanahu wa ta'ala dir, أفرأيتم ما تحرثون, eski zot pa get seki zot seme dan later, seki zot plante? Nou pou dir seki zot kiltive, parski se sa langaz la ki nou abitie servi. Nou pou trouve apre ki manier, mem dan langaz, ena fwa, nou pa realize seki nou dir, ki bann verb nou servi. Alor, أفرأيتم ما تحرثون, eski zot pa get seki zot plante, zot kiltive? أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ Eski se zot ki kiltiv li? Alor la, le verb زرع vedir kiltive, savedir, si nou get li, diferans ki ena, حرث vedir travay later. Avan ki nou plant enn lagrin, nou travay later la. Hein, nou ranvers later la. Ena boukou bann prosede ki bann planter fer avek later. Lerla zot met lagrin la, lerla lagrin la pou pouse. Donk, nou, nou travay, se travay later la. Apre nou poz lagrin la ladan. E poz lagrin la, fer li pouse, sa se زرع. Nou apel li kiltive. Alor, Allah dir, أأنتم تزرعونه, an realite, eski se zot ki kiltiv li? Petet le mo kiltive, li pa tro rantre ladan, kifer, parski nou abitie, nou, dan nou lepok, servi li pou enn seri bann travay ki nou fer. Ena fwa kiltive, li vinn حرث, tou rant ladan. Meaning حرث, tou rant ladan. Koumadir travay later. La, nou pou apel enn dimoun koumsa, apel li enn kiltivater. Li fer tou depi komansman ziska lafin. Me nou bizin kone ki zis enn parti ki nou, nou fer. Parti pli inportan ladan, Allah ki fer. Nou, nou travay, se travay later, met lagrin. Fini, حرث. Seki pase apre, fer lagrin la pouse, sorti, alor, vinn enn pie, vinn enn legim, vinn enn frwi ki nou kapav manze. Alor sa se Allah so travay. Li dir, أأنتم تزرعونه, eski se zot ki fer sa زرع, sa kiltivasion ki fer li pouse la? أم نحن الزارعون, ouswa se nou ki fer sa? Allah subhanahu wa ta'ala dir. Nou bizin aret enn moman, nou pran, nou gete tou bann zafer ki nou inzekte, ki nou investi, ki nou plante, so frwi ki nou pe atann apre, li dan lame Allah sa. Li dan lame Allah. Allah fer li vinn profi, ouswa Allah fer li vinn lapert. Allah fer li vinn grandi, ouswa Allah fer li res an plas, ouswa perdi. Allah fer li pouse, ouswa Allah fer li pa pouse, fer li vinn enn zafer sek. Allah subhanahu wa ta'ala dir, لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون. Allah dir, لو نشاء, si nou ti oule, لجعلناه حطاما, nou ti pou fer li vinn debri. حطام se debri dan kontex plantasion, kiltivasion, se ki plant la, li sek, li mor. Ou pa gagn nanye avek li, ni frwi, ni legim, ni fouraz, ni nanye. Fer li vinn debri. Lerla, ki zot ti pou fer? Allah dir, فظلتم تفكهون, zot ti pou rod sa frwi la. Hein, تفكهون, savedir zot ti pou rod li, zot pe atann ki zot pou gagn sa frwi la, zot pe fie lor sa frwi, mo pe rod dir, zot pe atann ki zot gagn sa prodwi de kiltivasion la, zot pe fie lor la, pou zot viv, pou zot biznes, pou tou zot zafer. إنا لمغرمون, zot ti pou dir, vwala ki nou et andete. Nou ena det lor nou aster, parski nou frwi ki nou pe atann pa pe vini. Nou met li dan plizier kontex, dan kontex kiltivasion. Enn planter ki kantite li investi so lenerzi, so letan, sirtou bann matier premie, bann lezot kiksoz ki ed li ladan. Alor, li pe atann ki li gagn sa legim, sa fri la pou li al vande. Kan li pa gagn nanye ki arive, li andete. Parey, enn dimoun ki'nn investi larzan ouswa lezot zafer, ki'nn inzekte kiksoz dan so biznes, li pe fie lor return on investment. Li pe fie lor reveni pou ki li pey so det, anmemtan li gagn profi, li kouver so kapital avek so det seki li ena. Si sa pa vini, ki arive? Li pa pou gagn ni, li pa pou rekouver so kapital, li pa pou pey so det, e li pa pou gagn profi. Donk, imazinn so problem ki li ete. Donk, inna la mughramun, vwala ki nou andete, vwala ki nou vinn bankrot, ki nou fer fayit. Non selman dimoun la, li pa gagn nanye pou manze, bwar, me li fer fayit. Inna la mughramun, bal nahnu mahrumun, me okontrer, nou finn et prive. Savedir Allah subhanahu wa ta'ala finn priv nou de tou sala. Mwa, mo pe dir, Allah finn priv nou de tou sa. Selwi ki krwar dan Allah, li kone Allah ki'nn priv li. Me ena ki pa krwar dan Allah. Li, li krwar dan so zefor. Non, be nou finn et prive, sa enn fwa la, rekolt pa ti bon. Ena, li atribie bann tel, tel, tel rezon. Li bliye Allah. Selwi ki fer tou pouse, selwi ki fer tou, selwi ki donn li tou. Donk, nou reflesi lor la. La, li pe pran lexanp kiltivasion, met kiksoz dan later, li pouse, me komie kiksoz koumsa ki nou investi, ki nou atann retour, tou sala dan lame Allah, subhanahu. Se li ki'nn donn nou kapital, premie zafer pou nou investi, pou nou plante, e se li ki pou donn nou retour ladan. Tou depann lor li, subhanahu wa ta'ala. Donk, nou ki nou fer, nou ingra. Nou krwar se nou zefor, se nou lintelizans, se nou konesans ki fer tou sala. Tou dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Alor la, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou reflesi lor enn lot zafer iltra inportan. Afara'aytum, ankor enn fwa li dir, eski zot pa trouve? Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, eski zot pa trouv sa delo ki zot bwar la? Delo, sours lavi. Si pena delo, nou mor. Si pena delo, nanye pa. Les pena delo, delo tigit mem li vini. Si, koumadir, manke. Nou pa dir pena ditou. Si manke, ki kantite nou paralize. Hein? Nou retourn lor seki nou dir avan la, la. Si pena delo, avek ki nou pou aroz seki nou plante? Legim, fri, pa pou gagne, bann zanimo, pa pou gagne, si ena lasesres, kouma nou kone, tou fini. Alor, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, eski zot pa get sa delo ki zot pe bwar la? A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun? Eski se zot ki fer li desann depi dan niaz, ouswa se nou ki fer li desann? Ena fwa nou trouve komie niaz pase, me selman lapli pa tonbe, li. Nou totalman a la mersi de seki Allah pou avoy lor nou, niaz, lapli, pena nanye ki nou kapav fer. Otan sofistike nou pe claim nou ete, pena nanye ki nou kapav fer pou fer lapli tonbe kan li pa tonbe. E pou fer li aret tonbe kan li pe tonbe. Ena dimoun pe soufer inondasion, li pe anvi lapli la aret tonbe, me selman li pe kontign tonbe. Ena dimoun pe soufer lasesres, li pe anvi lapli tonbe, me li pe bizin lapli tonbe, lapli pa pe tonbe. Ena bann, nou apel li sipozeman teknolozi ki zot inn devlope pou al avoy kiksoz dan niaz la, pou al eklat li, pou fer lapli tonbe. Malgre tou sala, se Allah ki deside. Ena fwa ou pou trouve zot pou al eklat niaz osi, lapli la pa pou tonbe, si Allah pa'nn desid pou donn zot. Alor, lapli la, li tom lor tou, lor selwi ki krwar dan Allah, selwi ki pa krwar, selwi ki obeir, selwi ki pa obeir. Sa se parmi bann rahmat Allah, bann ni'mat Allah ki am, hein, depi Ar-Rahman. Alor la osi, dimoun pa realize, pa reflesi. Allah dir, "Law nasha'u ja'alnahu ujajan." Si nou ti oule, nou ti pou fer li vinn sale, kouma delo lamer. Ou imazine, si sa lapli ki pe tonbe toulezour la, la, si li ti tom sale kouma delo lamer, ki nou ti pou fer? "Law nasha'u ja'alnahu ujajan, falawla tashkurun." Eski zot pa remersie? Eski zot pa montre gratitid? La nou trouve ki kantite ingra nou ete. Si vremem, si zis sa delo la ti tom sale, alor ki kalite difikilte nou ti pou... Non selman nou pa ti pou gagn delo dou pou bwar, me sa disel la ti pou detrir partou. Ou'nn plant ou bann zafer, hein, get kouma li ye la. Ou'nn plant ou legim, ou fri, delo sale tom ladan, griye partou. Donk, ou pena nanye pou bwar, ou pena plant, ou pena kiltivasion ki pe raport nanye pou manze, ou bann zanimo pe mor. Donk, tousala fer nou reflesi lor Allah so bann faver e lor ki kantite ingra li nou ete. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Afala tashkurun", eski zot pa remersie? Donk, a sak fwa ki nou bwar enn ver delo, remersie Allah. A sak fwa ki nou manz enn manze, remersie Allah. Bann oulama, bann mashayikh, zot rekomann nou. Normalman, nou kone sunnat, Rasoul sallam inn montre. Avan nou koumans manze, nou dir bismillah, nou pran nom Allah, ala barakatillah. Nou rekonet selwi ki finn donn nou sa, nou pran so nom. Seytan pa pou koste, pou ena barakat ladan. Kan nou fini, nou fer louanz a Allah, alhamdulillah. Hein, nou remersie selwi ki finn donn nou sa manze, bwar. Bann mashayikh dir nou, sak bouse ki ou pran, avan ou dir bismillah, apre ou dir alhamdulillah, sak gorze ki ou bwar, avan ou dir bismillah, apre ou dir alhamdulillah, sa delo, sa manze la pou beni, hein, pou ena barakat ladan. E anmemtan, ou pou gagn boukou sawab, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "At-ta'imu ash-shakir kas-sa'im as-sabir." Enn dimoun ki pe manze, me selman li pe montre rekonesans, li parey kouma enn dimoun ki pe gard roza, ki pe soufer avek so roza, ki pe fer pasians. Enn dimoun ki pe gard roza, ki pe soufer, li pe fer pasians, ki kantite sawab li gagne? Alor, Rasoul sallam, kouma dir, li fer enn analozi ant zot, kouma li met zot parey. Sa dimoun ki li, li pe manze, li pe plin vant, hein, imazine ou pe manz enn bon briani, leker pe kontan, dan sa leker kontan la, ou remersie Allah. Ou leker kontan, ou dir ki, get Allah ki kalite bon manze inn donn mwa. Alor, ou vinn parey kouma sa dimoun ki gard roza ki, dan sertin aspe, hein, parey dan sertin aspe, kouma sa dimoun ki gard roza ki pe fer sabar la. Alor, nou gard labitid, sak gorze delo ki nou bwar, nou rekonet Allah so faver ladan. Nou fer dwa, nou fer alhamdulillah, anmemtan nou dimann Allah ki li donn nou barakat ladan. Alor, bann oulama finn donn nou plizier bann konsey konsernan sa bann zafer la. Boukou konsey ena. Zot dir nou ki li mustahab pou ki kan ou plant enn kiksoz dan later, ou lir sa ayat la, "Afara'aytum ma tahruthun." Lerla ou dir, "Balillahu az-zari' al-munbit wal-mubligh", swa al-muballigh. Me se okontrer, se Allah ki li fer sa kiltive, li kiltiv sa, li fer sa pouse, li fer sa sorti dan later, li fer li pouse, e li fer li vinn gran, li port so bann fri. Ou fer dwa, "Allahumma salli ala Muhammad", ou fer daroud lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Apre ou dir, "Warzuqna thamara", o Allah, donn nou so bann fri, seki nou pe plante la. "Wa jannibna darara", e prezerv nou depi so bann ditor ki ena ladan. "Waj'alna li an'umika minash shakirin", e fer nou vinn shakir, fer nou vinn rekonesan lor tou bann faver ki to finn fer nou. "Wa li alaika minadh dhakirin", e nou mansionn bann faver ki to finn fer lor nou. Nou mansionn li, bann faver, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith." Mansionn bann faver ki Allah inn fer, e montre rekonesans. "Wa barik lana fihi ya Rabbal alamin", e beni nou ladan, o Rabbal alamin, Seigneur de l'univers. E lerla bann oulama dir nou, atraver sa bann parol la, nou ena lespwar ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn barakat ladan, pou prezerv li, seki nou plante la, depi tou bann mefe, depi bann insek, depi bann pes, depi tou sa bann zafer la. Enn dimoun fer sa avek iman, alor ena boukou benefis pou li gagne ladan. Enn hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yaqulanna ahadukum zara'tu." Ki personn pa dir, kan li plante, "Zara'tu", mo finn fer zara'a. Sa mem ki mo ti explik zot taler la. Diferans ant bann verb ki nou servi. Petet dan arab, so meaning bien distink. Ena al-harth, haratha, ki vedir travay later. E zara'a vedir plante, kiltive. Pa dir zara'tu, mo finn fer zara'a. Pa dir sa. Rasoul sallam dir, "Wal yaqul", ki li dir, "Harathtu." Mwa, mo finn travay later. Mo finn labour, vwala le mo, laboure. Mo finn laboure. Kiltive, sa se Allah subhanahu wa ta'ala ki fer, "Fa inna az-zari' huwa Allah", parski le kiltivater se Allah subhanahu wa ta'ala. Lerla, selwi ki raport sa hadith la, Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, "Alam tasma'u qawla Allahi ta'ala?" Eski zot pa finn tann Allah subhanahu wa ta'ala so parol, "A antum tazra'unahu am nahnu zari'un?" Lerla li lir sa ayat la. Nou get enn lot hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki ti pe fer kan li ti pe bwar delo. Alor, hadith raporte par Abu Ja'far radiyallahu anhu, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, kan li ti pe bwar delo, ti pe dir, "Alhamdulillahi alladhi saqana azban furatan bi rahmatih." Alhamdulillah, tou louanz a Allah ki finn donn nou bwar, ki finn abrev nou, azban, enn delo ki dou, ki pir, furatan, furat vedir ki pir e ki nourisant, bi rahmatihi, par so rahmat, wa lam yaj'alhu milhan ujajan bi dhunubina, e li pa finn fer li vinn sale, ki pa komestib, par nou bann pese. Atansion ki par nou bann pese, Allah li avoy enn delo ki nou pa kapav bwar. Alor, li pa finn, malgre nou, nou fer pese. Rasoul sallam pe dir sa, li pa fer pese li, me nou, nou kapav dir li, li pou aplik bien lor nou, tou sa pese nou fer la, malgre sa, Allah ankor pe donn nou delo pir komestib. Li pa pe donn nou delo sale, delo ki pa komestib. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala, pou enn katriem fwa, li dir, "أفرأيتم", eski zot pa trouve, "أفرأيتم النار التي تورون", zot pa trouv sa dife ki zot pe alime la? Zot alime par le brike, koumadir, kan frot de zafer ansam, dife la vini. Sa se enn mwayin fasil ki Allah inn donn nou pou alim dife. Bann la fer sa avek ros, ena sertin dibwa ki nou, nou pa tro servi parski nou gagn fasilite azordi zalimet. Ena fwa nou pez enn take, ena enn brike ki deklanse otomatikman, ena de zafer ki frote otomatikman, sa etinsel la vinn dife. Donk, nou gagn nou dife depi gaz, avek bann lezot sours. Lontan, bann la ti pe gagn avek dibwa. Nou ankor gagn avek dibwa azordi. Donk, bann kiksoz ki sorti dan later. Eski zot pa trouv sa dife ki zot alime la? "أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟" Eski se zot ki fer so shajara, so pie sorti, sa pie ki nou alime pou fer dife la? Donk, nou kapav konpran sa, ouswa nou kapav konpran ninport ki bann lezot konbistib ki nou gagne, bann lezot fuel ki nou gagne pou alim, pou donn nou lenerzi. Zordi, nou ena enn gro kriz lenerzi kan detrwa Hormuz inn ferme. La, nou pe realize ki kantite nou depandan lor la. Lemond antie, mem bann ki pwisan, zot depandan lor la. Bann kiksoz ki sorti dan later, ki Allah donn nou. Alor, "أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟" Eski se zot ki fer li pouse, ki fer li sorti sa? Ouswa se nou? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين." Nou finn fer li vinn enn tazkira, enn rapel, e mata', enn kiksoz ki zot servi, zot enjoy, ki itil pou zot. Pou kisannla? Pou للمقوين. Muqwin, se bann dimoun ki zot vwayaze dan dezer. Zot bien bizin sa dife la. Si pena dife, ou kone dan dezer fer boukou so, me seki nou pa realize, se ki aswar fer boukou fre, ena fwa tanperatir desann anba zero. Alor, dimoun la, li bien bizin sa dife la pou sof li e li bien bizin sa pou li manze. Nou fer analozi, nou met li pou nou, hein? Nou osi, nou bann kelkepar, bann muqwin, nou pe ariv bann moman, nou bien bizin sa lenerzi la. Alor, pou nou, pou sa dimoun la, li fer li vinn de zafer. Tazkira, enn rapel, rapel ki zafer? Dife fer nou rapel lanfer. Toultan nou bizin rapel, atansion. E anmemtan, mata', nou enjoy sa dife la. Sa dife la donn nou boukou, boukou bon, bon zafer dan dunya. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan hadith, li dir, "نار بني آدم التي يوقدون جزء من سبعين جزءا من نار جهنم." Sa dife ki Banou Adam, insan, alime la, lor later, li enn 70em de dife Jahannam. Savedir dife Jahannam 70 fwa pli for ki sa dife ki nou alime la. فقالوا, alor bann sahaba dir, "يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن كانت لكافية." Si li ti enn fwa osi, li ti pou sifi. Si li ti enn fwa osi, Jahannam la, si li ti enn fwa osi, li ti pou sifi. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "إنها قد فضلت عليها ب99 جزءا." Me okontrer, li finn, koumadir, gagn priorite, li finn miltipliye par 99 fwa. Hein? Savedir, li ti 99, li vinn 70. Pou fer analozi ant nou dife ki nou alime avek dife ki ena dan Jahannam, ki Allah prezerv nou. Donk, sa se enn rapel, anmemtan se enn kiksoz ki nou enjoy lor later. Alor Allah dir, "فسبح باسم ربك العظيم." E donk, fer tasbih, savedir, nou kone ki vedir tasbih, vedir subhanallah, pirte Allah, nou klam pirte Allah depi tou bann move kiksoz ki bann dimoun atribie, zot fer shirk, zot fer koufr, zot dir bann kiksoz ki pa korek lor Allah. Nou, nou lav nou lame depi tousala e nou klam Allah subhanahu wa ta'ala so pirte. Sa se tasbih. Alor, فسبح, fer tasbih, باسم ربك العظيم, de to Rab ki azim, ki tre gran. Nou pou trouv sa ayat la, la, dan lafin soura la, dernie ayat soura, nou pou trouv li. Dan soura Alhakum At-Takathur osi, nou pou trouv li. Depi la, lerla, nou gagn enn de bann sours kot nou gagn sa regleman ki, kan nou al dan roukou, kan nou al dan roukou, ki nou lir, سبحان ربي العظيم. Ki nou fer? Se exakteman sa lord ki li'nn donn nou fer la, la, nou fer li dan roukou. Nou bizin fer li lezot plas osi, me nou fer li dan roukou. سبحان ربي العظيم, العظيم, le très grand. Alor, pirte a mo Rab ki tre gran. Nou gagn lord isi. Dan sajda, nou gagn lord la dan premie ayat, Soura Al-A'la. سبح اسم ربك الأعلى. Fer tasbih de to Rab ki tre o. Isi nou gagn lord pou fer tasbih de nou Rab ki le tre gran. سبحان ربي العظيم. Donk, فسبح باسم ربك العظيم. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik fer so tasbih toultan, nou lalang res tranpe dan so zikr, so tasbih. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pa priv nou de bann bienfe ki li donn nou, ki nou bien bizin manze, bwar depi later, depi bann lezot sours, e sirtou sa delo ki li donn nou la, ki li kontign donn nou delo pir an abondans kouma nou gagne isi, alhamdulillah, e ki li pa priv nou de sa malgre nou bann pese, e ki li toultan fer nou vinn shakir, vinn rekonesan dan tou seki nou fer, dan tou seki nou manze, bwar, dan tou bann niamat ki li donn nou, li beni nou ladan e li fer nou vinn parmi bann ki rekonesan, li lev nou parmi bann ki rekonesan, bann shakirin, bann zakirin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.